Kisii chinga kia maberera ge siasa gendere tukubwata inse bose bochoro bonene buri bose umwaka gocha niwe ritko ryarera bagaka bekiombe kia bagusi Cultural Development Council bakorwa no munyakero bwekiombe kio araka matundura bamubekere gutuyo korigekero kyo bunge semo ye bunge anyaribari chache Daktari Joseph Birundu moyega wikirana nabarai OMS moye bunge yo nabo igabana inchi be bunge yo asegetige skuru yo boroso ya keoke korega Daktari Birundu ni gabolira basaye gwesokia matukaya atigarite kubata chikura ryo kumusira nabo yugo chigosira Daktari Fred Matiangi na kugania barayi gotiga gutumika basaye bobe koreta chibura buru imie county ya Kisii umuseketi Petwel Machini na ikira naso moyego yo na kuarigania ayakubwate Bono nigoyo kuriye kirogo kyobo chumbe wetere kiama gya Jubilee meyebunge ya nyaribari chache siasa chirobosyo Daktari Joseph Birundu abekire gutona bagaka bekiombe kyabagusi Cultural and Development Council bakurawa nume kirogo bwekiombe kyo mugaka raka matundura tikuria rero meskuru yo borosto ya kyoke oyo tali digorwana na matimo ande yakwa gwenyimbo yo bugambi okanyara noni njira kwatara igotuacha bake asogo chako ganeria oyo minto Birundu amaya otebire nabwato erango nabwato kogania goso asuburai bwanyari bari chache kurende erebuye komanya na ororire nga abantu baito nejikanso cheito nabakori emeremo baito awao nga kibara bagoteba igotuacha goteba genda bosio tiga tokobwatesie tiga tokore okorari goisaine abantu babwate chikura emerobiri yakwanire paka igoraria na riera ikerane kurengana na Dr. Birundu nigakire uya abasayi bali babwatira chikura na kuboria bali batarabwata wesokia sobonge na kubwata hechinga kichitegalete eriko musira segangi yaye nabo igokomosira Dr. Fred Matiangi erikora ensobo chori borebosyo te abantu ba minto asanti sana sabana bake kunyara gosoka kubwate kura egere tunyale 2027 tunyale go change obugambi boli tubekete botai kunyara kubakorera igasi ya kabere matuko natigarete bada tatane kaindiri abana baito abantu bali bonsi pibatabwatie kura omwaka 2027 ese gitokale totabwate tie kura buno mugusi tobarwe mwana minto mwana ito tarigo chikonyara kubwa obugambi bwensei igo amatuka yane tigatorobere chiraini aria asiba kolera legislation nande bali bagobeka chikura chiabo bakikishe chikura chiabo njilere registered buya egere 2027 tosoesegi na inje buna Birundu igongo soa asesegi ya 2027 buno mujumbo nyali bali chache nyale go change amangana alitagenderete naro nande I really appreciate endorsement na support kuruase gusi Council of Elders walibanyalile korore gazi litogendete gukora iganyali bali chache yogosira not only omwana ito majogo okoruga iganyali bali chache but also our presidential candidate olase kiamagie itoge koruku Jubilee abao kwanekerekyo nigobigabara yabo bagikiri siasa cho obokebago asabantu bakurwaniwa asokoba asomurengo oge siasa teba asense yabeta ase gunsi bacha kire kobokigwa niga igagusi nande bali babwate kwerende mbali ba lolire ngangu chibali kobuji kure chichigocha egali yagwetega igabo edaracha moja kebogoleti emete ya makombe ego chikumiza abantu baito inchwe to gosorora the whole country neroje nerigirete nga kinki gendete gusiga iga kobogoro ya chiba ikonya kobogoro ya chinyimbo cha makombe Kisii County ntutagite manganayo oyokoroberia amangana ayigoita omugusi omwabo tari mugusira ayigoita atigegendegeria niko bono abantu bonse baburiwe kobe komorembe nobomo osyobo chori na gochora barayi abaraba konya koretsa magendero mechibunge nabo igo imense ya Kenya eine ncherembe tiga onye totagetia manganane kiraigo abayatagete mbayategerere igo chinkwana chiri chimbe chirachio chirachi gukwa nabande baito njigo gokonya na onero munyene njigo mokonya kende igo chira mobeka sakongu igo tigatosikane nande intu twasikanire miaka saiti ya 20 bono ama sikani tokorandi rioka ama abasa abantu baito bonsi egere mirime korekana senjerengia eke monarenge goteba nkeria ense tubwate kuruku Kenya nigere ense yemo tubwate chinse ibere igo tuisa kuyesamba
ase taiyo togochia no rogongo tobwate rwa Gusii igarora oromo ruoka toisa gosari Gusii yaito ase taiyo togochia abogambi igabongo moise kokorierwa oboko. Ripoti ya Ensoko TV Koraiga Kioke nsema yongenya ribadi choche county ya Kisii Chepethuel Machin. Ya soya sama wakaye tuabebe kiasu.